ท่อนนั้นจริงๆท่อนที่พระองค์ทรงให้สัมภาษณ์ BBC ในห้องทรงงานส่วนพระองค์เราจะได้เห็นห้องทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ After the day's visible work and activities are over, the king can spend 4, 5 or even 6 hours alone in his study at night, surrounded by teleprinters, radio sets tuned into police or army frequencies and other communication devices. He debriefs himself on the day and plans tomorrow's trip. Could you explain what you're doing with his maps, please? If I see something, you see circles there, places that can be developed, and you can see a place there with a red thing there. It's a kind of for damming and for making a small reservoir. And then when there are the engineers, the irrigation engineer, I can ask them if it is practical to do that. And sometimes they go and inspect the place and can have a survey on the spot. Why do you have all these radio sets everywhere, all these receivers, transmitters, telexes? What are they all for? Well, communication. I think that you should know that radio is for communication. I don't have television here. Now, I've heard people say that this is your personal intelligence network. I wouldn't say intelligence, but sometimes it is very useful. Sometimes when you know about the news of some disaster hitting somewhere, you can help them very quickly, and that speed is the most important factor. So that I get the news by the telex or by the radio. Most of what you hear here doesn't concern me. It's sometimes there's a murder somewhere. Sometimes I can have some news of they have caught a caravan of heroin or something like that. It is better than to listen to the broadcast or other things. When you sit here by yourself for several hours every evening, looking at your maps and listening to the radios, is that because you are a lonely man or because you need to have some time by yourself after all the public side of your life outside? That is a question that can be answered in many ways. I'm not lonely, and I have work to do, so I have to do the work. The way of doing work is to have some concentration, that is some peace, and then one can think more clearly. It is a way of preparing myself to be able to do whatever circumstances will have me to do. I gather information by listening. I gather information by looking at the maps or at reading or thinking. And then when time comes, I have the material. เอาละครับด้วยความเคารพฮะคลิปความยาวประมาณ4 นาทีเมื่อสักครู่พูดได้คำเดียวนะนี่คือภาพที่อยากจะได้เห็นและนี่คือเสียงที่อยากจะได้ยินอยากจะเห็นและได้ยินตลอดไปค่ะได้เห็นใช่ไหมครับสภาพของห้องทรงงานส่วนพระองค์ได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานนั่งกับพื้นอะมีแผนที่ประเทศไทยขนาดใหญ่ใช่ค่ะพระองค์ทรงเห็นสภาพของทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วในประเทศไทยผ่านแผนที่ขนาดใหญ่ที่วางอยู่กลางห้องทรงงานขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงรับรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปทรงรับรู้ทุกปัญหาจากวิทยุสื่อสาร
ใช่ ที่เปิดมอนิเตอร์ตลอดเวลา ใช่จะได้ยินระหว่างการให้สัมภาษณ์ก็จะมีเสียงวิทยุเข้ามาเป็นระยะใช่ไหม ขณะเดียวกันก็จะเป็นเครื่องรับส่งวิทยุที่พระองค์จะทรงใช้ในการติดต่อสื่อสารกลับไปที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานระดับพื้นที่ เพื่อที่จะสั่งงานได้โดยตรง ติดต่อสื่อสารไปได้โดยตรง ด้วยพระองค์เอง ครับไม่ต้องรอรายงานเหมือนนายกรัฐมนตรีประเทศไทย อันนี้สั่งการ ประเทศ ไปได้ ไทย โดย นี่ ตร ต้อง งรอรายงาน แต่พระองค์ทรงไม่ต้องรอรายงาน เพราะพระองค์มอนิเตอร์สถานการณ์ด้วยพระองค์เอง